Horas ma di hita saluhutna pomparan ni ompunta na sangap i. Dison ahu nuaeng na laho mangalusi angka komen na masuk tu YouTube na binaen. Jala adong dison komen sian iboto niba, Putri Pandiangan. Putri Pandiangan, tinggalna di dia, Inang? Kota Medan. Di Kota Medan. Gabe ma, dokkon dainang ma, songon dia ma komenna i, asa nialusan dohot denggan. Horas Amang, saya boru Pandiangan Pande sian Medan. Gabe. Kalau di Batak Karo, kita Pandiangan masuk marga apa ya, Amang? I do sungkun-sungkunna, holan i. Gabe ma. Songon na mangalusi komen sian iboto niba, Putri Pandiangan. Putri boru Pandiangan na tinggal di Kota Medan. Songon on do sidohononku tu iboto niba. Molo hita Pandiangan, i do asa adong didok di hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, sisampulu ompu sisada marga. Dia ma i, Inang? On ma, rap ma hita umbegesa. Parjolo ma i Pandiangan Pande, Pandiangan Situan Suhut, Pandiangan Gultom, Pandiangan Samosir, Pandiangan Harianja, Pandiangan Pakpahan, Pandiangan Sitinjak, dohot Pandiangan Solin, Pandiangan Sebayang, Pandiangan Selian. On ma nidokna, sisampulu ompu sisada marga, pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Asa rap mangantusi hita saluhutna. Molo di Tano Karo, disi do tong ibotom manang anggi niba nuaeng, i ma na margoar si Sebayang. Jala adong do naung mangulahon on, jala adong do na so mangoloi on. I ma nidokna Pandiangan Sebayang. Jala nunga hupatorang be i marhite YouTube naung binaen. Asa tongtong paihut-ihut ibotongku ate. Jadi di Tano Karo pe hita ba tong do Pandiangan. Lak tu dia pe hita tong do Pandiangan. Alai di Tano Karo adong do disi anggi doli, i ma Pandiangan Sebayang. I ma sidohononku tu dainang. Molo adong dope na hurang tangkas, baen dainang, sungkun-sungkun ni dainang, manang ibotongku, boi pe nialusan muse tu na mangihut. Lak huluak dia pe laho tong do Pandiangan. Lak huluak dia pe hita ito, tong do hita Pandiangan. Alai sian pomparan ni ompunta Toga Pandiangan on, adong do na mangaranto tusi, tu Dairi, i ma ompunta Sarang Banua Pandiangan. Jala tolu anak ni on. Sada ma on na tading di Dairi, i ma nidokna Pandiangan Solin. Adong ma muse na tading di Tano Karo, i ma Pandiangan Sebayang. Na tading muse di Aceh Tenggara, manang di Kutacane, manang tu daerah Singkil, i ma Pandiangan Selian. I do sai didok hita pomparan ni ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni Si Raja Lontung, sisampulu ompu sisada marga. Songon i ma jolo mangalusi komen ni ibotongku Putri Pandiangan. Putri Pandiangan na tinggal di Kota Medan. Horas ma ito da, gabe ma, gabe.